نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهديه الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد عباد الله، اعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أشارنا الله تعالى من البدع. آمين. بعد من تفسير كونتينيلا سورة الأنعام نمن لا متى من تلولنا كل تعالى لا الحاج عثمان جابي يربايا أبي كل تعالى إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون ولقد استهزئ برسل من قبلك فهاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. أقول لو نزلنا عليك كتابا جام أنا ألون له كلمة نزلنا أنزل خالده يسافو مفهم أنزل ومفهم نزل بالشدة أبقى زيادة في الكلمة زيادة في المعنى. هلو لا الموتو زيادة في الكلمة زيادة في المعنى. نيغا دولا عرب الكلمة كان أمانو فنندوس لك نزل أجيكتا نزل أغالجي نغالجي سياما أغالجي سياما ونقول ولو نزلنا عليك كتابا نينا الكتاب الذي إيمانه يجون كان parce que Musa la kitabu ani Isa talu kitabu dulu olu jigita kilin kunya kilin ne dilla kitabu o jigita événement ne ma ala ma kutola tin ala jigimma ni kumen bulata lumen o événement wo ala jigi ma betu be batin ning law il mahfuz ma kana baytul ma'mur maslen après kana jibril ma kasim maja wata faamu ala alqur'ano ala gake makkantale haji goda mutanyame ala kul transfer le nu jannabe jiga ta itulumalu lulu taganadi ila jinolu kanadi la ngolma me kabi kila sallallahu alaihi wasallam alqur'ano wadi goda mutama waman ko yajid lahu shihaban رشدا فوق يقولوا مثلا ومن يستمع الآن يجد له شهابا رشدا ni ikata silen kibala mela ala be mission dunna malaiko lubulu take so sta ri kan fi mo wof te alwana matanga tanga ya do moti matanga ya do ta amin bul ha jibril amin Muhammad amin sahaba umana donc ha sitamma amantam bulwoto bulkurmo wala bakanta donc ala ko law nazzalna
alayka kitaban ni yani mi fola kafiru lol ata kilaya be munna dol la kitabu ko kumba kilinga jigima munne te baranta man jigima woni fo atla na la ka wondol ke ta wala no ko la wono be madina ka kitabu kilin tutu batame يقول تعالى مخبرا عن المشركين على ما فلا به كبار لا مشركين ما يمم بيجي ينتينو بيمو القرآن آيو لولتي منو ناتا على إيتا نا ناسم أكو مخبرا عن المشركين وعنادهم كابرون كبار يا كابرون لكولا أني لا كنت قولي على ومكابرتهم أني لا فانتو بنيالا للحق تنياما أسألوها كلهم تنبتات ولا كو نيغا تنيا فوي إسادا فمالا إسي كودو غلا إسا فنياندي وتنيا وتقول فلا إسول كجرم كوتي مور هاد بنيا غابا ولا بكلا بيبي من بيبي تنيا فلا مغوليم نيغي جي na ni mem maluti ma ay ko dula ay ko dula ni mem malti la kwani ni mem be nga ba ya fani ay fani andi ba anta bo le ga fani dire wala si fani andi kal ko wol tan ko ngir man na wol tan na ke wal bulu no da ko ta wala silam fana ha na assez étape la assez na ta étape sa ba nyoma ha bo ba ko alu ni les intégristes ha ali bana ko kan saboter les wahhabites voilà ou alquran ala lon ne ko be na la kelele ala alquran ko poser ada uma awai tele kan trawo ko de do de ni kunum kafiru be kili xam ko ayo ni jigita kafiru lolu ko ma jigi misil wala kafiru ba ta la ala misil wala no wonta al ibra بإموم اللفظ لا بخصوص السبب وطبعا إبرو بمتغامكو نيجو بتا يجي كابلو لمبي سيني نين مو كتلو كي كابي يجي نو أنا سبب كتلو كي إفران كاباتو إني تغال أبيكي إنا وجدنا آباءنا على آثارهم متبعون من نتلما no aman neteluma ban ni ga kebi mun nabi wal kuma kan répéter la donc ana titelulma ala la ayo alquran ayo haganin kunu haganin bi haganin sini dodo koko iko dodo ko kila ko tan ko janna ali abana ayo imbi telema ni kan anakari ni sitalume ni mara ko ri ko terrasse ko tolume isalo no أبي أوكي أكو ولو نزلنا عليك كتابا منا كتاب لجي إنتما في قرطاس القرطاس ولمو كفاكونو فلمسوه بأيديهم قلنا كوكو فلمسوه بأيديهم إذا كانوا تومين ياوني غادي ياوني ها ban ni bulu fanan ta lama wa fanan na siya beti wata babu parce na danta nyala jero drama isa ko sahara a ayununa karan nyala dure na dure ale bari te bulu kana je silenga mu te bulu kitabu min dure ya barante wala ala kokula fala masuhu bi aidihim laqala alladhina kafaru kum wal safo men ba kafiriya إن هذا إلا سحر مبين أكيد سحر ما كذا كوين تفيدفو كورتيبو تفهمه كم كرامو من بسكين غنى فورلا كرامو كنت قالوا يبقولوا غاري بقول لي لبزين أنا ترى كون راجو جالا دوبي ما دوري مم كم جمع بتاعنا كرامو يا غوسي إرني كي ما نافعلي كذا كوكو koko hakilima fula ka wala fra afrique ko karamo ani jalulu
aga sebe kabri ko akima fla wol tali ko karamo ni jalul karamo ko na ga men karang haw tulumutu ka ala jongole mol asala abalo be wala ko mu kibiyat ako jalo asinala moto kan basen bama parfait bama ataka ke tara la pepu la boy mutana bula balon tabulla ama gono babula kataka yeah donc karamol te komoti jalo te komoti men bi sono wolo komoti namba balon siso wa qalu وقالوا يكون لولا أنزل عليه ملك كوني ألغا كوهالني ألغا ملك ولا جيمانو محمد أبي بسيري جماعة بيبي مدني ملك ولا سانغا جيساي كوني أنا فتح الله ألغا ولو أنزلنا ملكا هل نعم ملك لقضي الأمر ثم لا ينصرون البلاو من أني لكافريا من على تجمع وما بama على دون فلانتي ما كورونا ni se bantalum men hali balay ko jigita ni ala be selecté ki ga tongo de meno tongo de voilà wala ja'alnahu malakan ko bar halna ta ke balay ko falanti faga faga adama ya sawro do du abulla ala ko ni ga no barla ni te ga jibril ti jambi jibril men tam patan kili ga se bu kibe ta atel ni obi yo faamu la yaati ha jibril men sena hilu dunia ko to ka mutata nga be ma ile ma be ka tinya be ga jense ala bo na jibril tamam ala wala ga tala to la jigila wala ako walau jalnahu malakan kwal ni ka ke malaikuti la no ko ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ولو جعلناه ملكا إتجنافه كو ملك غجي على كو هل نتاتا ملك غجي ما كاكي ملك غجي ها لجعلناه رجلا كاسا أسورو كي آدم دي سورو كي سورو ولا لبسنا عليه هم ما يلبسون وملك ولو أسيما سيتيكا بما سيتيكا نعمل ها ولقد استهزئ برسل من قبلك محمد يغيمي فيما كفانتي الله هني جلما جلما فانتي كمري ألون كيغا النبي مسيامان أني كلا مسيامان نكى جلما فانتي فتامه من قبلك جانيت محمد بن فحاق بالذي سخروا على لا البلاو ناتنا سيمو والممرغة ولما جلي منهم ولتو ما كانوا به يستهزئون إلى ما جلي ما كوسا بولا إنمو وابي ألولتي إنمو سولو منينجا لولتي إنمو انتغريس لولتي إنمو نمتغا لولتي إنمو باتنا كوكوتو لولتي ولبي على كوكابي يخكتل ولو سابلا قل سيروا في الأرض أكو قالوا تاما لوكلو كان ثم انظروا الغلا فلركه كيف كان عاقبة المكذبين ومن غا ها ما سوسوروك فنيان تلمنا سوسوروك ولا بنكتلي يقول مثلا بيبتا جاء ما ينكر نقول سيروا فسيروا فنقول عمشوا لتموت فامشوا لتموت فلا سيروا bon almeta kulo parce que ko nga kulo fo hala ko talibulu ila fasalo lo donc menala asharu ko masila voilà ko dhammul mu'anidina wa ibauhum an yakuna ar-rasul basharan voilà kay men kitabu ça fait al-Qur'an ayu la paragraphe là ou bien test nasi tamam mas titre dio inna titre ko ayo inna titre min nati ba ko indo inadul mushrikin wa tawa odin ali do insilen ko zammul muhalidina mo men keta kanto golengal tu wulmo beho wa ibauhum an yakuna ar-rasul basharan hani ilay bango
كوكيلا موت ينتي مولد أكو يقول الله تعالى ألا بافل مخبرا عن المشركين أبين كبار يالا مشركون نقول وإنادهم أنيلا كتبلا ومكابرتهم أنيلا فانتبا يالا للا تنياما ومباحتتهم البحر بحث ممنتي ها نو فنيابا تيغا لا ولا موت بوتان ولا فنيابا ومنازعتهم فيه أنيلا موتاتو إذا تصور له فنانكا كفنيابا تا كنتو كان تصور فنانكوكا ولا ولو نزلنا عليك كتابا من قرطاس فلمسوه بأيديهم أي آينوه على المال آينوه إراجع إنيالا ورأوا نزوله إراجع توفنا وباشروا ذلك يجيبوا فنمباولا ألا سيدي participer xana buta ñine bu terje يجيبوا تعالى مغالب لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وهذا كما قال تعالى مخبرا عن مكابرتهم للمحسوسات يقول على غافو نيامن هبين كبار يالا إلى فانتوبا يالا سرمن بينيا يبولو بمغرالا إلى هواسو خمسة بيبين مغرالا ودينا ونيكولا أقول ولو فتحنا عليهم بابا من السماء أقوال النار بلا إليه سنغ بلا إليه فظلوا فيه يعرجون يتوتو إبين لولا لقالوا كيسافو إنما سكرت أبصارنا على غفاري لك على سيسي سكران سراني أغمكم بيلي ملغاني على سيسي بل نحن قوم مسحورون كوكو فهم سنتريو دري على جنان ليلة هل على غير تغيير لسنا إذا كنت دري على غير سيدي من سورة الهجر لكنا وكقوله تعالى وإن يروا كسفا من السماء ساقطا نيغا سما كنتو لو جتغلا حبيب ويلي كام يقولون صحابة مركو جابكو كنكو نيتولي با سانتا بولو مدين ديغلا الركاب ممبر متراكم ممبر مدين يونكا voilà سورة الطور وقالوا يكو لو أنزل عليه ملك أي أبين الله شرع ولا سلم ليكون معه نذيرا أنا أن ملكوتي وكا أين مثل الناتي وقف كافة مثل الناتي بس انتلا لك لا كما قال voilà قال الله تعالى لكم ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر نيكو ملك روالة ملك فتح ملك وبدك ملكوت أكونها ولو أنزلنا ملكا إن ملك الذين لقضي الأمر لتقو مم نتكتيما وبكلله ثم لا ينظرون أي لو نزلت الملائكة لملائكة جيتا على ما هم عليه بمنتم به لجاءهم من الله العذاب ينقلوا من على فسندنا صرنام كما قال الله تعالى ما ننزل الملائكة إلا بالحق كم من ملائكة تفوتوا نياكندي ني ملائكة جيتا لمن أني على بلاو لبنا لدي ملائكة إنت جيلا ونيا ني ريجي جيلا ونيا إني وايو لمن ني بيجيلا أدم ني لكن كم إن هذا الله تقول يلملا حكم ما يلملا iyo no du na to wala kala malaiko bi ibulu na la dugo ko tele ri maylema voilà ba ala dum ko ala kala yido tale ka mew ke muhammad man to la fani andu nya ba mbitu bara mekene nindi le no bi ibulu te masai awa wala kay tari na si daja ngame ibulu ke tamamba adama diga bi dam taja nabi tari nyala anyim be nyala to nyala be ala interne ko ko la be mulo ko nyame be ala mu nyale أشيري تتندر والسماء مطويات بيمينه والأرض قبضته يوم القيامة
Allahu akbar nse kenyele trompe ko membe trompe be no sai bebe ko to fille ko yimata molto bi aba abe bolaji ube ala yenne sabe ko milti bi sama be nyanyame ala san dulo inde yoma inda Allah kalif sanati mimma ta'udun alla la tili kilima ya habela ti ko til samwa kilim na konto kasam voilà ako sidan ako ma nunzilu al malaikatu illa bil haqqi wa ma kanu idan munzarin ngame fala tama koni malaikol dun na tana jigi idan kilimo se jumla bilbil balata ako wa ma kanu umul manke idan hina nuzulul malaika tuma men malaikol be jigila munzarina me makono al malaw jigitima donc ben ngadi tella ala programme la wala gadida wa qawluhu yawma yarawna al malaika akutuma men ne be malako jila la bushra yawma idhin woni wonte sewa kunti lil mujrimina criminel luma ibata kuje wa qawluhu ta'ala atisana ta lisamanoti walaw ja'alnahu malakan konin ngake malaiku valentila ja'alnahu rajulan wala labasna alayhi ma yalbisun ay ولو أنزلنا مع الرسول البشري ملكا نينا ملكو الذي كلا من كتب فتيتي أي لو بعثنا إلى البشر رسولا نكلا كي آدم ديغما ملكيا ركلا من كتب ملكتي لكان على هيئة الرجل فاكين بغو صورولتي ليمكنهم non ليمكنهم مخاطبته على كويس نو يكما لاي ها نين جبريل ناتجا على بنيا بوكيتي انا اسيد الدنيا بكو رغاتا على كما لا يمنتو ابا نيا تكدا جنا من دنيا كما لا ولا فنلو فلا ميتي اجسام من نور اباجي اجسام من نور نورو ميجي نيا نورو لا femme ba nte bi tijela par même be tiri te mataje norol dum bentima malekul buñale wala gatla alkemalu sidi malekul si mo wanya kata hinanta to imi fandi isi fandi yarhamukallah isi fandi na may xamenje bari iwajere tube ko sili fa ma nyanta ko silala ala mu islam ليمكنهم مخاطبته والانتفاع بالأخذ عنه على غيري منافقنا كواندو المتقولا ما أنين مثلا نقول متقولا ما أنين أفوي كوي يبطون متناما أما ولو كان كذلك ناتا تكون فنان لالتبس عليهم الأمر وتموسلين أنين مولا تفتم فنانسي nyake bulu yotabe bon ase nyake bulu kejana fo nyama kama hum yalbisuna ala anfusihim fi qabul risalati albashariyu ikoy ba nyake li fo bulu nyame koy ka jongola kila mo bu jongolati ko ikola kila ya accepté كقوله تعالى قال غفنيما قل لو كان في الأرض ملائكة كوني أترتدون بخلوك ملائكة للبنو يمشون بتاملا مطمئنين مفاري لنزلنا عليهم من السماء ملكا قول فانا نسي ملائكة التي قول فانا ما رسولا من بكلا كيلات بربا ولنتي بتاملا جان ها ngajun tola mo ga tali fengo ko tala ile jinsu lema ini na mukilinti kono menu be kilinti wonon si bay yo na ta wala famin rahmatihi ta'ala bi khalqihi ala la nemo ala joluma annahu yursilu ila kulli sinfin min al khalaiq rusula ako dalul bela nono asida kila kima
dotan ndelu ani ni jino kila kita tulul mais dal fe ku talo na biye ala se il faut talo le kiwol voilà liyadu ba'dhum ba'dan kuy yogon kili وليمكن بعضهم وليمكن ولا مغاتره هتلغى غيرك وليمكن بعضهم أن ينتفع ببعض ألكو لغة لا كتو سونيا كبيرة كوي لغي منافعة ni ilmeno lukumba riba densai ila chef membe yewnya aga kuto sone ala kiye iri imuna fangala na tra dia mera tradi kono manan kunangelu be to betra la mo binya ibe bulal menko voilà fil mukhatabati nyin karuma ibaba ni kala memu kala nakanga munke nakanga la batu jadi wasuali ani nyin karuma tale ila adresse amaga kuma injoya kuma nyoya ani ga bayinika o meno kala falu ka kefennati men si nyon kangame kori kama qala ta'ala laqad manna Allah ala almu'minina qala bata inna mu'minolla idh ba'atha fihim rasulan to men na kila kima min anfusihim kila men botay fanto yatlu alayhim ayatihi habalo kabala kulu karaniyen habala ayul karaniyen wa yuzakkihim habi siniyala al imran قال الضحاك عن ابن عباس في الآية يقول لو أتاهم ملك حكو كو أيوكو كونين ملك لنا تيمنو ما أتاهم إلا في سورة رجل أمين يكن فو آدم وصوره لأنهم لا يستطيعون النظر إلى الملائكة خاطر كلمنو ملائكة مفللا من النور على نور صابيا ملائكة من نور التمومي إلى على الدارو ما ملائكة من نور التي على فما كنترو أميجي نور نبا أما نور نبا ناتيما parce que tout moment na ira kila mainika sallallahu alaihi wasallam no ira Aisha bula kila mainika la kwa esikal alayro sanna ala jele ako kunuru alla ala kunuru le sajidi mali sudun tala kana qaba qausain au adna ma mali ala meje dunia ja tout moment na lama Musa ko arini araka arini anzuru ilayka qala tunije kulan tarani amanna latide manna la akul lan taran awul atla na mutazila ko ko ala alkiyama ko ala meji parce que anari lanti du malo lan c'est li tabir mais c'est pengue du wanan donc lan taran munna imena jelata parce que na korpila man to ben aji agaji aguntu wala lamma tajalla ila الجبل خر موسى سائقا كبي على نورو بروجيكت ميلما موسى بويتا يكون انسان فتنه جيتام وما الساجر في المتقالي او ولا محمد ماني على ناتنا داسيله ثم انشاناهم خلقا اخر غندا دارنا كتما سناجيلو اجي كنت بدليل ولا سوفيلو إيريس قال تكيان يقول كوكو على زاتوتي كما سيكوني كوكو يسأل على جكام زاتولتي يبان في رجال تادل الكراج يقول كوجيها كنت لبي على كذا على بديلة بين هذا كبصر دلون توتي دلون مجونتي الله كلا غبنا سبتي على سبتي على ما أني على فان غبنا سبتي على الله كلا بوسالو سما كلكم ترون ربكم كانوا بيسالوا ماريجي هل ما لهم بيبو نيافو بيقال بي كاروتي تاني لولو جل نيامه سامع سانجيتي ولي كلا لك ميولا حديث سارين لا بمباري كنا بمسلم كنا إذا نافسلم قال ميجي يو كونيكو قال سجى نيكو قال سجى كوفيري نيالا تغلي
e be tala jere jamme e ma ke ko te kon donc ko ki bata ko ala be jira abe jere nyame ala la bolo na kula tafula ka abe jere le ila rabbiha nadira innahu yawma idhin innahu rabbi yawma idhin lamahjubun kafirulu wolun taala jira ala fanu kuma kanwa innahum an rabbi yawma idhin lamahjubun tulu be hijabuna ala jim mu'mino ila rabbiha nadira abana ma fe amari ko ma fe la yo ran na kamut mu be ko la sadinay parce que ni dia mo wolul mu awilun tawil e mo kunta do le kadabo ka imi isigi ka imira imaten ko ala munun ta joya ta lesa ka bisli sheun ala hofo ko fasaroma aga sunga tenene ago ko donc ko ala to dia jabuja ala ka fatti metti yibango adam voilà ako wala labasna alaihim ma yalbisun ha ay wala khalatna alaihim ma yakhlitun yibata jere yalbisuna intifanoti même bulala dikanna ha ça face mo siama sa face wala ko ma hali te tramba face wala mais at-talbisu qulu nyaki kitabu be mulijanten ibn al-qayyim al-zawji kama sabe ko talbisu iblis oh dia kitabu karam c'est qui écrit soufi alma c'est qui écrit soufi ama donc aku wala labasna alayhim ma yalbisun ay wala khalaqna alayhim ma yakhlutun ibe ko men confusion la yon tema hal so confusion di mulla anyaki kunyaki وقال الوالبي عنه ولا شبهنا عليهم كونسي avec une confusion الشبهه c'est ko nyaki mulla وقوله ولقد استهزئ برسل من قبلك محمد ani fe bula bol ani محمد ife bula bol ani men ko kibi la sunno la mutala ali tulolo kan kana dimi koy bata kila mo lolu majele jannatul binala fa haqa bil ladina sakhiru ala natana al balaw son moluma men rim wala be mol majele min ngol to ma kanu bi yastazina ila dina la goso sabula parce que ni ko mo ala kurto danja iko ayen ko abata ira amajele wala iman wo majele ka kila la majele asa tala ka tonga la ko kila kurto karata misi ko to yin donc ira kila la majele ira kila majele timo wo majele ira ala la majele parce que ala ka kila ki voilà donc comment dire wala da to ten atala la gaja voilà hadi tasliyatun lin nabi koy mukila la ni sodi ajangan في تكذيب من كذبه مؤمن بالا كوسلا يموت سنة مغفرنا نيسو ديالتي مؤمن بلا كوسلا على لا يمرون بطولا من قومه على مولفه ووعد له عند الله دي وللمؤمنين به أن مؤمن تقول ذاته من ببارة على بارولا بالنصرة قواتل الفيكتوار سطولا لمارو بكلاتل اليد ala nene man kafiri de ba ila pan to ko do biti e kanga se bunya bari metra jawoja wal aqibatu al hasanati wala kula bango be kala jonye londila men kusan ala kuma kan fola men ko ka ala ko ten kila ko tek ko akabe da lolema fi dunya dine ko wal akhirat al qiyamah banan doy bi bulu kinna ingalu jaga ceke wabiati ingalu jaga ceke wabiati jaga wolo be silo kan jaga telo be filli wotu bodu bulkina na fatala kuma jigo be bibulu wotu motila banta ni kata kono san keme san million kilinte dantala ala munte mala apu be nyal kemade summa wala ni ngame ko suufe do banta ube ngame ko bida mo do banta zekini kini zekasiya ثم قال تعالى ألكو وقال قل سيروا في الأرض قالوا تمدوا كلوكم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين
أي فكروا في أنفسكم على فسيروا في الأرض فكروا في أنفسكم علي ميرا علي فانتو وانظروا ما أحل الله بالقرون الماضية على منك تبع إلى على منك مدينة مغلا نو فينك لوط لمغلا على منك صالح لمغلا على منك فرعون لمغلا ألول بيفنك الذين كذا على جل منك مغلا بيتين كورونا كولا وبي علي ميرا والبيبا مو جلو أمريكا درو مو وكمناني أني دو من ينفع كورونا لا تك وواكي منانو ثم بيلاج بربطيا إلى كوبا الكورونا كورو والما واكي منانسي عذب الله على قرية فيها 18,000 وتبودو ومول مواتني سجلو بمو ولو كمناني ni ko le jafa America ko rete ni ko be la mo be la matin sa ngam ko be ko corona na tawa al balaw len tuti wa ala al balaw la ngel moti wa anaduhu iga على مصوصو أكيل المصوصو هي كنتولا من العذاب والنكال جانكتوني كما جيكو بلاك والعقوبة في الدنيا هني إلى الدنيا نياسما باليا جانكتو من بكافيرو كان الدنيا جام ني تاتا أمريكا سوسي دي بيجي ني جابون الدنيا بي سوسي دي بيجي لا فامباو بيجي لا أنا ولو نقولوا كسي أمريكا أنا قول ليعذبهم به aje imdad men keliyen dunia hero ibe alko yi han katala fongo depression membe hakili maga membe tuba dantiya ni ile merci do bo isa bo isa billion babulla aga toro aga fafa wo be bo ala dunia ya kan katolete yuslantiya e musolu tisa goti ikelu tisa goti musolu olu be kelu son na kelu kam kelu bi musul tle ya tamle musul ko yusla wonte kafriyato voilà ما ادخر لهم من العذاب الأليم على من مريين ينكتا دمينغلا في الآخرة القيامة وكيف نجى رسله وعباده المؤمنين على كلا مول أنا لا جون مؤمنون أول ما كانت تنغدي na hayakili kana funga tuya na tuya inshallah donc mari ngalu na ina sota aliyambi be ala taala alamu mel sawaba alamu nabatul mutala اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت واصرف عنا شر ما قضيت فانك تقضي بالحق ولا يقضى عليك انه لا يعز من عليك ولا يذل من واليت تبارك وتعالى سبحان ربك رب العزه عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.